Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Йийсархоша цхьаьнакхета ца лиъна Кадыровна. Даккхийчу зуламашкахь зебеллачу хьаькамашна турпалхойн мидалш ялар, нохчийн оппозицин жигархойн юкъахь иккхина конфликт, Москвахь дагийна Къуръан. Цу дерригех, кхидолчух Маршо радион ворхӀалгӀачу подкастехь. ДӀадаханчу кӀирнахь Нохчийчоьнца боьзначу коьртачу хиламех дуьйцур ду ас, Эрсно Казбека. ХӀиттае лайкаш, тхо дӀадуьйло. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана пачхьалкхан тайп-тайпана совгӀаташ делла хьаькамашна, ницкъахошна. Уггар вевзаш верг ву Нохчийчоьнан цӀарах Оьрсийн пачхьалкхан депутат волу Делимханов Адам. Дуьненан юкъарчу санкцешкахь ву иза адамийн бакъонаш йохорна, Украинана дуьхьал бечу тӀамехь дакъалацарна. Делимхановс биллина кхерамаш тийсира журналисташна, бакъонаш ларъярхошна, Кадыровн критикашна. Иштта политикан бахьанашца масех стаг верца воьзна а хетий. Царах уггар гӀарадаьлларг 2015-чу шарахь Кремлан пена уллохь оппозицихо Немцов Борис вер дара. Кадыровн карара Нохчийчоьнан турпалхо мидал кхечира иштта Делимханов Шерипна. Нохчийчуьрчу Росгвардин урхаллин куьйгаллехь волчу цунна дуьхьал яьхна а ю санкцеш. Немцов верна декъехь ву аьлла шеконашкахь волчух а вира иштта Нохчийчоьнан турпалхо. Геремеев Руслан ву вуьйцург. Оьрсийчоьнан политикана герз тоьхначул тӀаьхьа Нохчийчуьрчу МВД-н эпсар лаьттинарг тӀебаза вайра. Гучувелира 2022-чу шарахь Украинехь тӀом болабелча. Дукха хан ялале чов йина лазартне кхечира иза. Цига Кадыров а вахара цунна зиярт дан. Цул тӀаьхьа Геремеевс тӀамехь дакъалацарх хаамаш бац. Кадыровн резиденцехь совгӀаташ луш цунах тӀаьхьалонан майор элира. Нохчийчоьнан турпалхой хиллачех кхин цхьа ницкъахо а ву, республикан МВД-н полковник Рашаев Султан. Борец цӀарца вевзаш ву иза. 2006-чу шарахь Москвахь Делимханов Адамца цхьаьна Кадыров Рамзанна дуьхьал хилла волу ФСБ-н подполковник, нохчийн «Горец» тобанан буьйранча Байсаров Мовлади верна гунахь лоруш ву иза. 2022-чу шарахь Рашаевс дакъалецира Оьрсийчоьно Украинана динчу тӀелатарехь. И хаавелира Донецкан, Луганскан, Херсонан, Запорожьен кӀошташкахь. Нохчийчоьнан турпалхошех хилла волу рогӀера кадыровхо бехке лору кхиазхочунна тӀехь гӀело ярна. Вуьйцург «Ахмат-Грозный» ОМОН-ан буьйранча Бисаев Анзор ву. Украинан кхерамзаллин урхаллин зерашца 2022-чу шарахь зазадоккху беттан юьххьехь шен куьйга кӀелахь болчаьрца кхиазхочунна тӀехь гӀело латтийна цо, Украинан эскарш долу меттигаш схьайийца бохуш. Киевн кӀоштан вахархо хиллера важа. Бисаев иштта вевзира 2021-чу шарахь Ставрополан махкахь цӀе берет лело бакъо йоккхучу къийсамашкахь дакъалоцучу хенахь. Вада везачу меттехь нохчийн спецназхой машенашкахь дӀакхачош хилар гучуделира. Оцу скандалехь иштта хаавелира СОБР «Ахматан» буьйранчин гӀовс Ларсанов Сайди. ХӀинца цунах а хилла кадыровхойн Нохчийчоьнан турпалхо. Республикан деза совгӀат кхаьчначарлахь вара иштта 2004-чу шарахь дуьйна Нохчийчоьнан МВД-н куьйгаллехь волу Алханов Руслан. Масала, и вевзаш ву нохчийн оппозицин «Ӏадат» телеграм-каналан модератор хилла волу 26 шо долу Тепсуркаев Салман сийсазвар къобалдарца. 2020-чу шарахь лачкъийнера и жима стаг. ТӀаьхьо тӀечӀагӀбашца, «Ӏадат» боламан хаамашца, Тепсуркаев вийра хьалхо хьахийна болчу вежарша Делимханов Адама, Шерипа. Нохчийчоьнан турпалхо чин делира иштта республикерчу Росгвардин урхаллин ОМОН-ан куьйгалхочунна Хизриев Адамна. И бехке во дукха хан йоццуш Соьлжа-ГӀалахь карийначу къайлахчу набахтехь лечкъийна нах латторца, уьш байарца. СовгӀат кхечира Агуев Рустамна. Иза ву адамийн бакъонаш талхорна Американ санкцийн тептарехь йолчу Курчалой-Эвлан РОВД-н куьйгалхо. СовгӀаташ деллачу кхечарах хууш дукха дац. Уьш бу 86-чу оперативан гӀуллакхаш кхочушдечу полкан буьйранча Ташаев Мухьаммад. Бу царлахь Соьлжа-ГӀалара ницкъахой Ахматов Муса, Ибриев Тимур, Мусаев Ӏела. Нохчийчоьнан турпалхо чин юкъадаьккхира Кадыров Рамзана 2022-чу шеран гурахь. ТӀаьхьо и совгӀат шена кхаьччахь, дуьххьарниг и ша хилира. Хаддаза адамийн бакъонаш талхорна, Украинана дуьхьал бечу тӀамехь дакъалацарна, Нохчийчоьнан куьйгалхо, цуьнан доьзалера нах дуьненан юкъарчу санкцийн тептаре баьхна бу. Украинерчу йийсаре цӀа балийначу нохчийн эскархошца цхьаьнакхета ца лиира Кадыров Рамзана. Цул совнаха цо уьш бехке бира тӀамна кхочуш кийча ца хиларна. ХӀинца тӀом луьра боьдучу юхадаха деза шу, аьлла цо цаьрга. Юха а гӀо, шаьш тӀамах уьдуш ца леллий гайта, элира Кадыровс. «Север-Ахмат» полкан пхи белхахо Украинерчу йийсарера Нохчийчу юхавелла. Уьш бу Исмаилов Зелим, Юнаев Жабраил, Тасуев Апти, Гайтамиров Салахь, Хамидов Тамерлан. Республикан Ӏедалхоша дийцарехь, йийсарехь биъ бутт баьккхира цара. ЦӀа бахкийтинчаьрца цхьаьнакхийтира нохчийн парламентан куьйгалхо Даудов Мухьаммад. Кадыров санна ца олуш, йийсархой хилларш бакъболу нохчий бу аьлла хьийстира Даудовс. Аша майраллин масал гайтина, даймахкана шаьш муьтӀахь дуйла хаийтина бохуш. Уьш паргӀатбаьхнарг Кадыров ву аьлла билгалдаьккхира цо. Нохчийчоьнан куьйгалхочун реакци кхин яра. Цо элира, нохчийн тӀемалочун йийсаре кхача цхьа а бахьана хила ца деза. Цул цхьа бутт хьалха Оьрсийчоьнан лакхарчу кхело шега дуьхьало ялушшехь йийсаре вахар зулам лара догӀу аьлла сацам бинера. Америкойн тӀом талларан институтерчу аналитикаша шайн балхахь билгалдаьккхира, йийсархой хийцарна Кадыровс йина реакци къиза ницкъахочун имидж чӀагӀъеш йина аьлла. ДӀадаханчу шеран марсхьокху баттахь Кавказ.Реалии сайтаца хиллачу къамелехь украинхойн блогеро Золкин Владимира дийцира, кадыровхойх йийсаре лацарна ВСУ эскархошна уггаре даккхий совгӀаташ ло аьлла. Кадыров Рамзанан нахера даккхий ахчанаш схьаэцарехь Ӏадат оппозицин боламо бехк биллина шина блогерна, Абдурахманов Тумсона, Халитов Хьасанна. Ӏадато дийцарехь, ахча Кадыровн критикашна тӀелатар кечдинчаьргара схьаэцна ду. Цул тӀаьхьа Абдурахмановс хиллачух шен агӀо юьйцуш, ша и киллерш лебеш кеп хӀиттош видео яьхна олу. Юьхьанца дӀадуьйло вай. ДӀадаханчу шеран лахьан беттан чаккхенгахь Абдурахманов Тумсо вийна аьлла хаам баьржира. ГӀуран беттан 5-чохь Ӏадат телеграм-канало хаам схьабаьлла хьоста ца дуьйцуш, блогер билггал кхелхина аьлла тӀечӀагӀдира. Лахьан баттахь къайлаваьлла блогер кхо бутт баьлча гучувелира, чиллан баттахь цуьнан каналехь керла видео а хӀоьттира. Юха кхин ши бутт баьлча и къайлавалар шеца кхин а керла дагахь доцу эларбахарш а долуш дирзира. ДӀадаханчу шеран гӀуран баттахь Тумсо къайлаваларх дуьххьарлера хаам хилча, Ӏадат боламан куьйгалхочуьнца Янгулбаев ИбрахӀимца зӀене волу Албогачиев Башир. Цо шена гӀо оьшу элира бохуш дуьйцу оппозицерчу боламан куьйгалхочо Янгулбаев ИбрахӀима. Цо бахарехь, вукхо ша Тумсона Нохчийчуьра Ӏедална юкъа лелаш ву. Шега нохчийн Ӏедалхоша Абдурахманов, Халитов Хьасан ве аьлла болх кховдийна аьлла. Халитов цу муьрехь къайлаваьлла вара. Цо дехарш дира Тумсо валарх постехьара, шайга и болх беллачарна тоьшалла хир дара цунах бохуш. Амма Кадыров ша бахийтинчарех ца тийшира. Шен оппоненташ белла хиларна керла тоьшаллаш дийхира цо. И тоьшаллаш схьакхаччалц киллерш къайлахчу набахтехь латтош бара, дийцира Ӏадате Албогачиевс. Тумсо бакъалла велла алий, хаам бахьара аша, бехира цо. Шайн нах вукхо дӀахоьцур бара бохуш. Янгулбаевс дийцарехь, Тумсо дӀасоцург цунна 800 эзар доллар делла ша, бехира Албогачиевс. Ткъа Ӏадат боламо Албогачиевгара 50 эзар доллар схьаийцира. Цунах дерг олуш иштта вистхилла Янгулбаев. Мы ему помогли, чтобы спасти его людей. Цуьнан нах кӀелхьарбахархьама цунна гӀо дира оха. Амма шаьш маьрша баьхча, уьш цигара дӀа ца бахара. Тумсона дӀадала дезаш долчу ахчане хьоьжуш Ӏаш бара уьш цигахь, элира цо. ТӀаккха оцу нахах шек девлира тхо. Уьш талла дуьйладелира. Надо Тумсо отдать и так далее. И мы уже начали сомневаться в этих людях. Цу кепара Соьлжа-ГӀаларчу наха шайн стаг верхьама елла йоккха гонорар йоькъучу хенахь, оппозицерчу блогерна Халитовна, Абдурахмановна Кадыровна ца лаьара ийцира боху Янгулбаевс. Ӏадат каналехь и видео гучуяьлла масех сахьт долуш Абдурахмановс шен жоп луш видео хӀоттийра. ХӀара боху цо шен къамелехь. Я стал перед выбором. Либо я... Харжамна хьалха нисвелира со. Я со реза ца хуьлу, амма тӀаккха со вен дагахь сайна тӀе цхьаъ кхачале хьоьжуш Ӏан дезар дара сан. Я и дерриг сайн кара а эцна, Кадыров Ӏехо цхьа агӀо ло ас. Либо я беру это всё в свои руки и делаю попытку обвести Кадырова вокруг пальца. Кавказ.Реалии корреспонденто Абдурахмановга, Халитовга Ӏадат боламан хаамах дош олуш дистхилла элира, амма вукхара жоп ца делира. Кхин йолчу зорбанан белхахой буьйлира блогерца къамел дан, амма цуьнан цхьа а реакци ца гира царна. Москва-гӀалахь бехк-зуламан гӀуллакх долийна социал машанашкахь Къуръан дагош яьккхина видео хьокъехь. Москварчу Косино-Ухтомск кӀоштарчу КӀай Ӏоман уллохь. Оханан беттан 15-чохь Нохчийчоьнан куьйгалхочо иза Украинан провокаци ю элира. Цо дийцарехь, видео цкъа хьалха гайта Украине дӀаяхьийтина. ТӀаккха цара мага а йина, яржийна. Ша аьллачунна Кадыровс цхьа а тоьшалла ца далийра. Къуръан дагорна бехке верг цкъачунна карийна вац, боху ТАСС гӀирсо. Хьалхо Астра телеграм-канало дийцира, ницкъахоша Делах тешачийн синхаамаш лазорна олучу артиклца зераш дира аьлла. КӀай-Ӏам олучу Къуръан дагийначу меттигна, хьалхо маьждиг дан билгалъяьккхинчу Беза-Ӏоман юкъехь 4 километр ю. Меттигерчу бахархоша цхьана баттахь, эха баттахь гуламаш латтийра цу хьокъехь. Ӏедалхоша маьждиг кхечу меттехь дан сацам бира. И реза боцурш мобилизаци юкъабахийта баьхначу Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана Ӏедалхойн керла сацам вуно дика хета шена элира. Палудан Къуръан дагор Кадыров Рамзана Украинехь болчу тӀамна бехказло санна леррина дӀахӀоттийра. Кху шеран дечкен баттахь Данера исламан дуьхьал йолчу Stram Kurs партин хьалханча, ультра-аьтто политикхо волчу Расмус Палудана иттех дийнахь кхузза Къуръан дагийра. Европерчу Ичкерин агӀончаш цхьа а реакци ца ярна бехке бира Кадыровс. Цхьаллиг цхьа бух боцуш хиллачун бехке Швецин Ӏедал дира цо. Ӏедало мах белла дайтина ду иза аьлла. Москва-гӀаларчу гарнизонан кхело 400 эзар сом гӀуда тоьхна Оьрсийчоьнан тӀеман ницкъийн коьртачу штабан полковникан Мертвишев Иван. Шина шарчохь Ӏедалан даржашкахь латтар дихкира цунна. Юьхьанца цуьнан гӀуллакх яцкъаш яхар аьлла дара. Зулам чохь яккха 12 шаре кхаччалц хан йогӀу. ТӀаьхьо и артикл талораш дан гӀортарна аьлла хийцира. Амма Мертвишевс шен бехк хилар тӀелацарна, и Нохчийчуьра тӀамехь хилла хиларна, цуьнан цигахь яьхна мидалш хиларна, кхело цуьнгахьа озабезам бира. Цул совнаха, Коммерсанто дийцарехь, кхел йоьдуш йолчу полковника ша Украинерчу тӀаме вахийта аьлла рапорт йира. Талламхоша дийцарехь, нах тӀаме кхайкхарна жоьпаллехь волчу Мертвишев Ивана Москварчу Раменки кӀоштарчу тӀеман комиссарера ясакхна бедарш юьту машен ехна хиллера. Мертвишевс военкоме телефон тоьхна, нах тӀаме кхайкхарна гӀуллакх ледара дӀадоьдуш ду, зераш дечарна и гучудалахь, хьан комиссаран карьеран букъ эшам хила тарло аьлла. 70 эзар сом доьху хӀуманаш юьту машен елча, и хьал талур долуш дуй хаийтира Мертвишевс. Раменкерчу комиссаро ша и совгӀат дала реза волуш санна кеп хӀоттийнера, ФСБ-н контрразведкан департаменте шегара ясакх йоьху аьлла хаам бира цо. Машен дӀаяхьа веанчохь дӀалецира полковник. Мертвишевна бехктакхаман гӀуллакх дӀадаханчу шеран лахьан баттахь долийна ду. ХӀорш Нохчийчоьнца доьзна керланаш дара. Язло подкасте кхуьнга ладоьгӀначохь. Лайкаш хӀиттае. Иштта тхан подкастан аудитори кхин а шорлур ю. Шуна хӀара подкаст дӀаяьхьнарг ву со, Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шун.